Allinllachu, yaykuykakamuychik, kunan punchaw kuskamanta yachaykusun rimanakunapaq, huñunakunapaqwan derechomanta. Kanmi punchawkuna hatun runakuna huñunakunankupaq, llaqtapa sasachakuyninkunamanta rimariykunankupaq. Aswanqa sumaqmi warma masintinkuna pukllanankupaq huñunakusqanku. Hatunkunapas, warmakunapas maypipas huñunakunankupaqqa derechuyuqmi kanku. Piwanpas huñunakunkumanmi, ichaqa ama pitapas usuchispalla. Kunanñataq kayta ruwaykunki. Aylluykikunata minkarirukuy huñunakunankupaq. Maypi, imay uras kanantapas willanki. Puñuna wasi ukupi, mikuna wasi ukupipas maypi kanantapas qamña akllanki. Chaypi riqsiykachinki kunan punchaw yachasqanchik derechumanta. Ay, ripusaqña, ñuqapas huñunakunaymi kachkan. Amaraq ripuychu, tapuykusqaykiraq. Kunan pacha Tribunal Constitucionalta pitaq umallichkan? Manuel Miranda Canales, Ernesto Blume Fortini, icha Marianela Ledesma Narváez? Ama qunqankichu, Tribunal Constitucionalpa umalliqninqa Marianela Ledesma Narváez. 2021 watapi, kimsa punchawniyuq enero killamantam pay kachkan chayllaraq umalliq warmi. Ñawpa pachapiqa qarikunallam umallirqaku.